Raperda penyertaan modal PT Air Minum Bandarmasih wan Perumda Pengelolaan Air Limbah Domestik Banjarmasin masuk dalam Prolegda Propemperda DPRD Banjarmasin tahun 2023, sehingga menjadi kewajiban bagi DPRD Banjarmasin untuk menjadwalkan serta melanjutkannya ke rapat sidang paripurna setelah diajukan oleh pemerintah kota ke Sekretariat DPRD Banjarmasin, sehingga adanya persetujuan atau penolakan nantinya bisa dilihat wayah rapat paripurna. Raperda penyertaan modal PT Air Minum Bandarmasih wan Perumda Pengelolaan Air Limbah Domestik PAD Banjarmasin masuk dalam Prolegda Propemperda DPRD Banjarmasin tahun 2023, sehingga menjadi kewajiban bagi DPRD Banjarmasin untuk menjadwalkan serta melanjutkannya ke rapat paripurna setelah diajukan oleh pemerintah kota ke Sekretariat DPRD Banjarmasin. Terkait adanya persetujuan atau penolakan nantinya bisa dilihat wayah rapat paripurna. Demikian dipadahkan Ketua Bapemperda DPRD Banjarmasin Dharma Sri Handayani, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 24 Januari 2023. Politisi Partai Golkar ini menegaskan, raperda penyertaan modal setelah disampaikan melalui rapat paripurna, kemudian akan dibahas oleh anggota pansus. Setuju atau kadanya penyertaan modal tersebut akan tergantung dalam pembahasan di tingkat dua tersebut. Dulu. Iya, artinya di dalam pembahasan nanti bisa ditolak-tolak, ditolak tuh apa alasannya, ditolak tuh supaya bagus dan bermanfaat raperda, jangan sampai jadi mudarat bagi masyarakat Kota Banjarmasin. Jadi di dalam pembahasan itulah kita bisa memasukkan hal-hal yang baik untuk masyarakat Kota Banjarmasin. Kalau memberatkan, jangan. Kita bahas apa yang memberatkan, apakah bisa kita persempit supaya masyarakat merasa nyaman punya peraturan daerah. Sementara itu, Ketua Fraksi PKB DPRD Banjarmasin Hilyah Aulia menyatakan akan membicarakannya terlebih dahulu dengan anggota fraksi terkait penyertaan modal yang diajukan pemerintah kota melalui rapat paripurna. Ada ini lagi kan, nah ada penyertaan modal. Jadi teman-teman itu artinya inginlah tahu gimana, apa namanya, penjelasan lagi gitu. Nah, sepakat kayaknya. Bu, tapi ini Bu, misalkan nih Bu, memang rapat tersebut besok digelar Bu, sebelum adanya itu mungkin sikap dari fraksi PKB mungkin Apa walk out kah? Karena pas waktu penyampaian itu aja. Hari ini kita rapatkan dengan rapat fraksi. Insya Allah kita akan solid. Makanya sebelum memutuskan bahwa besok bagaimana, misalnya ada apa-apa, kita hari ini akan merapatkan, membicarakan, mendiskusikan itu di rapat internal fraksi PKB. Sesuai dengan agenda, DPRD Banjarmasin akan menggelar sidang paripurna tingkat pertama Raperda Penyertaan Modal PT Air Minum Bandarmasih wan Perumda Pengelolaan Air Limbah Domestik PAD Banjarmasin, baisukan Rabu 25 Januari 2023.